Hoki mai ki te wā kāinga, mā, mā, mā mātou anō e whakatika kaua mā te kōti. Koirā te kōrero hou i puta i te rangi nei i te toihau o te Kauhanganui, whai muri mai i te tautohe nui i mahuta ake i ngā rā tata nei e pā ana ki te upoko o te ara taura a Tukuroirangi Morgan. Hei tā Tānia Martin, i raro i ngā ture o te Whare Pāremata o Waikato-Tainui, ki te puta tētahi tohe kāore e taea te whakatau, Me tiki atu i tētahi rāwaho hei whakatika i te take. Hea te kaupapa o te marae? Ki reira tātou kōrero ai. Kauaka tātou hari kōrero atu ki ngā kairipoata Pākehā, Māori rānei, engari me noho tātou ki te kōrero. Ao noa, pō noa, tutuki mai te kaupapa. Ko te tūmanako, hei tā Tānia Martin, ka whakaae te Ara Taura ki te hui ki te whakatau i te puehu. He pai ake tērā hei tāna i tā rātou haere ki te kōti.